Alhamdulillah Rabbil Alamin Wumbara Wuma Tulumati Fanyi Rabu Nere Dulorotori Sumuina Mefera Sumuina Relitan de Gbema Sande Bara Lilan Sarabara Dangi Wood Nara Manetan de Gbema Lundar Arbara Chanere Ungafa Ungo Rafe Falona Umadagite Tumbo Katarabi Tan de Gbema Ungafa Lagine Rafe Fala Lagine Family Mai on Soso Kui Chanere la gnade fa falama kianare alhamdulillah jismuira kelgana ma wonnun na karafili kelina lintamma be ler biring alko la gne fanga mini ji nyogon soso kui umma ga bisga tulmate birma tulmate ne re dul wotori hasande barali bari ga kan kiradi tongo tande be rame fera umma ga bisga e kurpema wonna mane be en wali assalamu alaikum tulmati nege fan tulmati wonna YouTube ma oma Twitter ma yo Facebook ma anu internet ma oma rebus gar dirima Dakar belrema Chine belrema Tokyo belrema wonna ko internet yaramane ni 24 heures sur 24 oma rebus gar ma kifaira umbare walita dul roto fe di sumuira me fera di radio nyala mar me fera internet ma to filinu sagamara wona kolombe wontambe la Guinée fenam falama be onunna karafili nan lintama alko la Guinée kere balga so boro ira la Guinée fanga mini yi nyogon soso ekui la Guinée de fanga fala alhamdulillah to tumuye nere na wonira ha tumuye horga doro tumboy singe ona kolon procès Alpha Condé abara rabolo ibara mamadi dumboy abara procès Alpha Condé rabolo anu CNRD allo laidi na ran tongo CEDEAO be anu la Guinée yama be que président Alpha Condé est famene la borode a bénéfice birin soto alama agana ran soto en tant que président nabarra ba khoro nadangi rambi umaribari masoki ma umbara me que aga nyama isgarne atode to ne fantalo ne to aga famille politique siga fait atode aga résidence na Landria délégation asingena ya aga délégation irasga professeur Alpha Condé to bien nabara findi Marseille Faira una me fait to a délégation singe bara siga iska professeur Alpha Condé Kheboude a famille politique mba mana ne re matenga de ne re talowi la sera président to nye anadanginara mba mana wonde dinde yi mrina mini fait yi domaine est récupéré fait ma au dans colon domaine est récupéré fait abara folo région fankui onunna colon tore na ganna yi région ekui di lerma isungori kike lerma e man fa domaine na soupe pansa na fari o mfamene wonde dinde na fe fanna birin agbesa rosa fari mase raso asode mfamene ekolo la Guinée a fait birin tore nara sali nan passé à l'idée qui ekolo la Guinée tant on aurait 85% musulmans kono sali na lycée nyan sadem kel mo gorgo de fo sungorira sali manta lycée qui era korgo fe nan tui on famene wonde dinde na fe fanna anadangi meni ya wona kolonji bangira souffé non di comment dire crier frappé on pas mener crier frappé pour la déto dondroti on a kolé bala yi mirima souffé pour le nere o makobiri trunsangi ne la Guinée économie trunsangi na fait makidi fait arafanga la Guinée nyama makifa biri na kolo na fait tan na fanga la Guinée nyama makifa kono apasika fe kanere ko onna me mene tun caution be ikay bara caution fibe
mais caution yeriyo sori depuis fait ça faut caution gasabi yeriyo la sori kriya muna na fala fe anu on barakata wonge khili esama radio bore ma e kolo wontan fama ma ko ni daga sade bumma be na musa me bumma kona kide wontan wa ma kolo fene ina mi re khili I caution na mo ko manima il y a une caution montant ça à disposition parce que mon âme est des fois 35 milliards, des fois 10 milliards, des fois 5 milliards, des fois 20 milliards. On a des fois 10 banques, on a tout même, mais montant yério sort, n'de bara caution fi, n'de ma firi, créer mon compte rendu là-bas sindende ou bien agent judiciaire de l'État et mon compte rendu là-bas sindende, à nous du fait. Ira ko kriyaf to kerere ki kriyaf ragli fainara ni ino kriyaf ragli fainara kriyaf créer birin nambe ne retan et envolver ma crime économique kui ira ko le nata mun de lura la tam procureur ke berena ko bi de ne rera su fe na ke fanyati da ngimana tan kriyaf meni elamma e contrandi ra ba la gine nyamama ina depuis Mounsa Ekiti for Mumba et Kobri Khasabinan sont garantis là. Donc Mumba peuple de Guinée rassuré que Jimiri Khasabi ne fait di garantie fini. J'ai tamu fait la Guinée na ilerma hani kitinyo. Ola mo wal nakinade. Ndamma mayo imado. Ola mo wal nakine. Donc on pas mener wonde di na fanna biringa agbesa ko safari al commencer ra so asode mura rebusga roma tulmate birma tulmate ne birin tulmate je radio nyala mara o nga bayi sumuira bi o ma fini ma be alo na kolombe amu fini ma le fure botara ikeren la gina fira khaba te kan keren de manaki alo RPG tan na raba ma kana alpha condera gestion kui betan la Guinée fait nam falama la Guinée ka birinda be sama ko safari alkotu masé raso asode o nga fay sumuira bi wa salam Tabarkala baskot tulmati fanye mumbara ukhabu firin sagamara fama afolode tumbu single nama Alpha Condera yetera lui nya CNRD bara décidé Alpha Condera yetera lui raswa yira nabarra ba khuru ma khibari masokima ara mire sigarne ayire di le 24 tonana ki dimanche ma et fait Méroro et président Mbara Rabolo, professeur Alpha Condé, Abara Ara était lui Soto, a miré délégation Naraben, Kirina, et Nere ira Mengeto, ira champion, RPG ira champion, na délégation Talorne, dit Sandema. Le 24 avril, nous na conseil provisoire qui na délégation composée RPG Arc-en-Ciel Madrid, on a Masokima, Damaro Kamara, Hadja Nantou Sherif Fanou Nana, Nabi Youssouf Kiridi Bangoura. Nous avons une délégation Yama, Sanosi Bantamaso, Mani Dore, Suleiman Keta, Dr. Sekou Kondé et Bani Sangare, mais Biring, Papa Koli, Arc-en-Ciel Mabiri, Papa Koli Fanounana, Ba Ousmane, Aboubakar Silla Fanounana, nous Alten Makanera,
fanno na délégation yama donc allo communiquer CNRD a communiquer Alpha Condé librairie ara famille ara visite reçoit ara famille politique yo ara famille yati yo na yo no wa fa fe atode wono ma fa de atode unab mané fe fa inanaki nya fe CNRD ana décision fe fa inanaki onu nan fala makoro amen umbangalu la Guinée umbanga flo mamenga forine unana bala Alpha Condé wonda mun wama Alpha Condé rafi gara nyo ikere unwa menenu a election naba amugaenu akela miye nisga khabude alu na ganna bariki bien ali coup d'état murabanu bien ali ma président betabate ona sanarunya continuer on siga khabude kono tout ma gorgo na mpar wona hambe mais habara famineki CNRD ibara ira laidira kamali folo bien okoro wonu na flofe be communiquer bara mini imara bama ima meibi asitan ibara ira laidira kamali Alpha Condé nyama politique nyama barasa famille politique barasa toto ibara lu yirenkiri bara sumu ibara lamfe kirima anara famille politique kono Oma ribadi masoki ma jife arakele musema uro mige falaga na CDAO nara sende nara asobiki aminiriki CDAO condition condition laidi nantongo coup d'état turaba na condition kuyati ira Alpha Condé la liberté alu darga na bara président bilimbe Oma kibari masoki ma Oma kibari yati masoki ma ona kulun Mamadi Doumbouya yi décision tongo korobura Oma kulun pression kelre dede umta ma kulun pression kelre dede kono yikuwari masoki ma anu Oma correspondait source na la Guinée. Il paraît que yi libération yi liberté narayeki colonel Mamadi Doumbouya nous Alpha Condé et l'angene fekirima khawama laidi narantongo be ira bolofema condition filinana ina ran signé maya Umarubari masoki madi condition filinana ina ran signé ma nye na condition singé c'est que Alpha Condé mu adhère soma la Guinée politique yama sonon na kedi signer ne na kedi signer amu adhère soma politique yama sonon atamu politique tam fait falama la Guinée puis sonon Mamadi nous Alpha Condé ina na signer horobra Alpha Condé fan engagement kui Alpha Condé fan na suggestion de raba o maribari masokima ok mbambara alaidi tungo ntampam la Guinée politique mundera soma ayama sonon ok donc atobara tindara anaga Mamadi be mfam mundera soma la Guinée tam politique yama sonon Mamadi est d'accord maintenant a signé Alpha Condé na men signé Alpha Condé na me be nu ngai signé mbam conseil kirina mbam wa manaran fife be nu ngai to signature raba conseil kirina mbe di dangere di febirin dangere korone khurburane be nu gaji kedi ramini communiquer ramini CNRD nu Alpha Condé tagi ene donc ene conseil mundu monsieur le président wa ma conseil mundu fe mbam wa mané mbaratim mba mundera soma politique puissant kono mba mbara conseil kirima woni woma premier ministre fori depuis la et ratan han compte ratan han matan mba muama ne
ora kata ora ne tam fam birimba politique yama ntobara mina yama ki ne fam biringa mini politique yama o magibari masokima et puis on rassure que atana premier ministre kerenna du pouvoir soto autant qu'il rambina donc c'est NRD na a e fa wa manana on avance be on ngala na laidi keren famma ifanga na conseil na fanga sa kedi kui ina wona fan sa kedi kui nye Alpha Condé maintenant deuxièmement CNRD ira tant ino birintongo ina dit élection naba dans la précipitation de kere non seulement ina dit premier ministre yo ina pouvoir passer ina lui premier ministre yo la politique là-bas ali atanga premier ministre. Deuxièmement, il n'a pas précisé des élections de Areba la Nama. Donc, à Fambarating, à Fangaï politique Luna. Au Maribari Masokima, on a colon Alpha Condé condition. Gerema Soui, bébé nan Nabari. Na fera an na fe fala mane di premier ministre muyati makiana muya na rambalati o makiba de free ande masoki ma di miri masoko fe li crier ça fait en place tout ça là di fait bin no bara sa warma Alpha Condé yati no prère ne son a miri masoko folo miri bara muyati nana c'est le 5 septembre kono Alpha Condé kai suggestion na raiki parce que lima afambara laidi tongo ama dera so ma politique puissant mais afambara conseil kerima wadi CNRD ma ayandi i premier ministre tang are birimba yi course politique wi aje nan la Guinée Canari afambara na doléance ma wadi CNRD ma are na raba atande yo mu politique sono afambara dia politiquement la Guinée ira adayo mu politique sono CNRD de alurumbe ne famba na laidi tonga be una ko lai ma di ragire na naki recyclage muna ala to baso mirinde mi fodinde tongo fe alo Sidi Mohamed Suleiman mais politiquement Alpha Condé na ma gori tam na doléance ma gori ma aha autant la Guinée nyama na et tout le matir li radio nyala mara Alpha Condé na suggestion Hassan al-Khali non dina na fera Alpha Condé ba doléance ma ko ni CNRD ma atam alkotum di premier ministre foré ne réiki vraiment arakata je tanga kelne politique quoi parce que je mu fam pe hamumman sa fame na fe kui munda muna merde munta merde Alpha Condé nan ka sori désigner il verra si fini pour le compte fililago montant que bari na ran fi ou meki di que bari dangi koroburane Alpha Condé nu CNRD tagi anaka yandi okata hawa malagine malide yandi okata i premier ministre tangoje ba pour la Guinée en gestion fi je mu fang ali ma premier ministre we birimbana kono ne fe nan tam compte filine Alpha na balari na Alpha na fala Alpha na balari na yo Alpha yakira suggestion nara pe muntama mere be Alpha Condé nan kasori désigner hali Alpha Condé na fala waji febara findi folo konto filira donc doute baraso na fait oui doute baraso na fait oui donc on a bien colomane ben nous semaine n'a pas fait qui parce que la famille politique Fambara Sato dit samedi le 24 avril au Makolon Sindin fait n'a rendu tagi qu'on Alpha Condé contre rendu Rabamane et Fambemeni contre rendu Rabamane et Fambemeni Alkotou et Rakolo fait dangi fait kianare fait n'arrête d'angiri et nous CNRD tagi parce que
on ribadi na ambiri masoto feki on ribadi na ambiri masoto feki omuni kolonu ona ko la Guinée fait face gama kanere ribadi ona masoma na kine ifuna handa ngi CNRD nu Alpha Condé tagi horo bura wonna nan fala feki mais ekoro muyira mego mu a passé wonna mene ntam yati mirinde ngelgene de Alpha Condé na yati ka sori désigner mais khatan Alpha Condé keremman fa wayen yiki ayandi Mamadi Doumbouya ga katanu CNRD ina imenge ya ragbele ni premier ministre woyetama alkotul la Guinée ke fanga mini nyon so se fi ha na wayen tanduma la Guinée nyama na nyira ikana kitisa otanere tulmati mura YouTube mayo Facebook mayo Twitter mayo ji magori ta munisa mane obuma oray kitisa o munara me mois passé bd on t'a mené mois passé b Alpha Condé na mire subandiri indi fait RPG mengera temporairement munta falane be mu mukedi to na fe made mamu Alpha Condé ku mer na fera de wa fala Alpha Condé be aga fala officiellement atanangi fe fala alkotum confusion na lu soit fait ku nye on nanam fale be anunto o magubari masokima Alpha Condé moi ma atam premier ministre kering ha lui politique ya la Guinée gestion yama e mu famfeu donc afambara e ba laidi tongwe borobe o makolo cette femme dangide benu di semaine ne repa fait kono o mbira ka fait fora on a kolon délégation to basga to de na ka fan compte rendu là-bas mener à la famille politiquement fait dans d'angire nous CNRD tabu na mene colonel Mamadi Doumbouya ben on nous ina manyorongi alkotu la Guinée fanga président Forin Deto on ga mini alko la Guinée fanga mini na yon so puis boro frappé boro sotope boro SNDP on ga kolo on a monde civilisé nan kui ibara menye on a monde civilisé nan ko mula masono nganu on comporter à façon modindela di nouvelle tambar fin nouvelle faïda ana dangimenia uma récupération des domaines umu fama boudé na fait tampari on a pour récupération des domaines et bala folo région et puis umu se falama là il m'a dit ben à nous CNRD on a dit récupération à nous lutte contre les crimes économiques on a fait ben état racé la souffle et la mira birnaso ni birna état domaine de que la mira birnaso de A à Z par une partie pris yora sama biringa état domaine libéré mais région d'arrêt à la base l'air na meki irania do kifay on a sumori nan kuiki hamire sa fala e ora tamfima han sumori ranyon on a tamfima de han sumori ranyon parce que région est moulouri la Guinée ka toro kiana avec région est moulouri alo takui Conakry umbara gouverneur eto e wayema e décider era migera mini bangi kui préfecture kui unamene la madi be wo préfecture migera mini fait préfecture bangi kui wara ba do ira kifany parce que tore na Conakry na nyondo saganna na préfecture kui e fala préfecture nyamane a wotam fi mu ba mu tanto mu hansun wari na bara ali 3 semaines on a fait mon préparé on a fait mato kifany on a ce torto krief tanga fait umbara afala krief di lutte contre nos crimes économiques nere uma dalwe la minerie on ma kolomfe di caution naran nas bar mirei caution naran bar mirei depuis et ça dit crier pe folo caution yeri barafi mi yeri bar caution fi et montagne yeri na crier fracasse ku ilerma amu fala rede tanto crier procureur ali et tamu inspectement wonu migini walima heba lallante ande sema Kobiri Soma Kanare, procureur Ali Lamma Aramini, Arafala, dit Kobiri Kasabi na montant sori,
yi kanyi yi caution nan fi yi kanyi nu yi caution nan fi ou bien ha kanye muama ekhilira fala muyati fe kwe ba caution den wo ba caution de fi ono mama to de sariya tinginara wa fala okay nere caution fi ekhilimu era privé ma loi ina fala ekhilimu la mera fala ekhili la mera fala ekhili la mane de fala alkutu nyama ga kolo di sende kadisa ayi sende nan anu impliquer di sende nan ku di muye case nan ku di sende kadisa anu impliquer nyama ga kolo alkutu election na ran sa fama nyama na tantande ne re birin impliquer di muye tife ku we khili sa lisma onere yi caution nan fire femme ne makiti de ubi bara makiti alkutu nyama ga kolo wonna fala mo sema 5 septembre be wonna fala ne to créer wontamma objectif na mo sera transition a reçu la Guinée nyama pirimbara bon ça soto hay transition ha saraba akeyama wona di crime économique guéri on a dit criminel économique et pire maçon. On a un fichier nettoyé. On a la Guinée administration nettoyée. On a une élection prochainement à finir ma élection propre nana. Alors maman yorima ali Alpha Condé wa mana suggestion nana ba wa ko le nom ni kerenara. On a nam fala B 5 septembre 2 semaines après. Ina batade nettoyage rabat feu ina ge nettoyage rabat de ifa élection organisée candidat ina ge minima na kui afindi ma candidat propre nana la Guinée binin tingnara tonye ge muraba fe kui ne he piri muyati e piri ngali c'est ça la Guinée nyamaye ina ge na muyati je na impliquer muyati fe kui la Guinée nyamara kolo ira choix prochaine et l'homme ira miri na ran choisi et moulam ira miri na ran choisi onga sumui folo mumbara onu walisa unana sorto un kilime tongo mane o ma kilima gogore o ne tongo mane ya ira fe gbe sa ko sa fa o na kolombe les fouets bota mara ikira ra kabe de mana ki la Guinée fe no la Guinée fe pirinal la Guinée ra fe fala mabbe umbara o matul maté rebu ni retul maté ona di sumuyi nyala mara me fira tande bema onga to sumuyi folo ne ke wama egbesa fe ro safari wo étoile 60 tienanda ngama alkotumwa masenso biringano agbesa de ro safari alkotu masera so asode. Tabarikala baskol tulmati banye mumbara ukhabu mumaka buska wotan tulmati kurpema ila Sissoko assalamu alaikum. Assalamu alaikum monsieur Bangura. Wa alaikum salam ma ko le position ma ku ya micro da ma so ya micro da wonna tumuye na sorto la Guinée yamabe na feto di Alpha Condé ra etera lui alors na masori afin conseil na ramfire CNRD mrema alkotuni transition no ma reçu de kana na findara profilira eta na feto. Assalamu alaikum monsieur Bangura ngwe ma fenya parce que na menere na tande makwa parce que okay ni wati kande bilen kabuma assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Alpha Condé conseil na rentré CNRD ma dans ma nouvelle de monsieur Bangura. De toute façon
la Guinée que bara Alpha Condé a pas tourné ma fala de RPG ne na Alpha Condé pour la monnaie modi ne ta champion na Alpha Condé la mais wa mana ngomba sono kape yari ma la Guinée ka wa mana ngomba c'est-à-dire o minima transition quick kenare on a soit faire ba menga on a menga store na no ma yamana ba sono donc la Guinée ka majorité tampana men sono maintenant Alpha Condé a conseil chose dumba yira-ba a conseil chose dumba yira-ba mais conseil bara tan na bara dere mini bon abara na tansi non tamula adena wanyira Alpha Condé lugu ne aluna gbagbo na kenere ina gbagbo tongo ko diwa ina Abdoulaye Wade tongo Sénégal c'est-à-dire socialiste et la politique fait corroger chez Narambe, c'est-à-dire fara aimer des femmes politique fait. Alpha Condé no mana laidi modis signé non tamula ganara peu monsieur Bangoura Alpha Condé tant que Alpha Condé yangima ayangira tema monsieur Bangoura Alpha Condé ma dera minima politique yama non dira après aton na Dubai men ama fala ala Guinée ko mané la Guinée bien famille la Guinée ça va être très plus alors ouais bien pour 2 mois donc ana fallait racider éliminer et adversaire politique catégorie éliminer donc surprise mon Alpha Condé ayangi ma politique na akima politique na akuiba ma politique na donc Alpha Condé tant que ma yangra guruma Alpha Condé ma minima politique payama donc quand tampa ma tienne débat soit et Alpha Condé soit et ben n'avrina la fait que na ba il est toujours sous contrôle ben na 100% ben ramara quoi Alpha Condé mon avion tongo la as kamera de as café Congo amuna tongo la as kamera as café Côte d'Ivoire na liberté mon ira sindene mais il n'a pas singe pour la reba na ba parce que to de pour la ça c'est pas na ba ma président pour Ibrahim président Burkina Faso na amba mengara et ça na résidence privée avant de kama todi ça na la ba derima donc surtout le mona na monsieur Bangoura mais omuntu na yati mayo musinde omuntu la ngala alina na la mano parce que pression de la CEDEAO et non la ba mane femme na la ba et muti na ta na ba mane elu mresque sa visiter mais non fala de à liberté 100% naira non la liberté 100% mon Alpha Condé de non c'est pas comprendre oui Omar Mari Masoki nara Alpha Condé na conseil fi hali non dinara avant agbenan sari aruma donc fenyari mara habara décider tant que hali non dinara ou Mari Masoki comme la ngara fait fenyari na après amanara mais jusqu'à preuve contraire d'abord na information n'ta mungia convaincre de ma parce Alpha Condé kolongo kenara mi Alpha Condé non politique na ha fa malona n'ta nan la na 100% donc garil na Alpha politique oui il dort en politique il se réveille en politique Alpha Condé na mi nara ama yera mi politique ha fa malona mais après na bala yi premier ministre nous c'est na dire bari ma ko non dire l'Afrique na premier ministre Ramouati Ferrago il fallait pendant 10 ans Bangoura il y a quelqu'un nouveau mon Alpha Condé la way Alpha Condé mo way répète fala ma mon en place il y a rien de nouveau Alpha Condé a fait bien nouveau mara après il a éliminé les na fini mangera la Guinée avant na fala nous hein après il mon Alpha Condé der lo kéré a tammi ma politique oui mi ma politique depuis na jamais na Alpha Condé der lo kéré donc Alpha Condé a ti maya na handri na ba ti maya a dir na ba politique
politique ne ama no manana politique on ma Alpha la Guinée adore araga demu na politique ami batana na ki tan ni batana man Alpha Condé na ki c'est bangura Alpha Condé na ki brafe go on to mu fa pe krief ya amma de wala mo nga ko ba graso yi ka sabi riba ko verifica wa non ni na na ale na fala birin la gine birin tingi mu ya verifica wala gine birin ko na ma wonna mo akriya fuma transparency na so tingi yara ta tingi na ku ka ta di ya ne ko bara mu ya wo fait wo dans les télévisions ma wo information de bangi donc population mo bara yi ni mo bara kan justice mo bara matiti effectivement mo bara to ala gine cobre mo ya gane ay montan nan série na montan martungo avant que le trésor public mo wana sa trésor public alko ngona crash de ngona liste de ngona test de donc la transparency a même les bara milliards fi les bara de mo le bara ya ko Ndika bara yi montant ngasa o ma ko montant yeri o so aso anu e akana ngende asika berna na se ko ngo yira par exemple ina Zakaria Tongo ina la minigena ya akusho ana la maga dans 15 jours aga 3 milliards de francs guinéens ala maga na fi caution maintenant ana couvrir fi na couvrir la mané ana présenter nyama be rapla OK effectivement il a payé ça mais montant mo bara tungo mala kan trésor public donc na communication na base population nga kulu tari na la population landa mari ça na rando ko bonfi ama kiti matifi ama kula ko kana ala ma kana kulu na da ni so men ta ko adan ni kula ko adan ni sibi e mai fly so na nyama wono na waje masono comme candidat na loriti kana na clean ça dit tant que candidat na sino mo man jara ni la gine ko bi mu yoto wala mana ela me kana na fika kala me be me awona na ka sakri ko bi na fi bara so na fika mu kulungu yira am kulungu yira wona na gai anu daga na mana ko mai muna na la ise bangura mais quel PDP Tayango Alpha Condé to famille relation politique finalement monsieur RPG akonta RPG ngumana nta nana mo RPG fe fala ma bebela donc era champion ba Alpha Condé ba ne ga militant e kana ya ba men alu na fala kene la gene ka di tanto abra Alpha Condé ra pa na tambar ga tunodi d'abord gatunodi et on pa kulu et la ran choisi ma ka sori nara amugulu ara candidat et rana choisi même nananta et RPG rachi ya sa table ma quoi moi ma pas la pas de parce que importance na mon entendre quoi ma importance na to quoi et voilà to monsieur bangura dine futur na la quoi avenir on a préparé pour souvenir dans pas connaître pas pour souvenir na ndé quoi et voilà to ko no ma candidat pato de kana thing program yo manana ay no ma menga so de program yo manana nan ta Alpha Condé representa la page est tournée quoi c'est bango awali ila jitoko oui c'est bango onakolo ado e fala kiana era ungi bali na mas uma kilema go banja uma na ko sabu mama parce que ça n'aurait émulara Condé na exemple bago exemple na Alpha Condé exemple na bago Abdullah wa elaji Ibrahim Ndiaye assalamu alaikum wa muslim jamaat tana yomuna tana muna ma sun gorigo muna fari fu alai siso lara samba India mango ba no folo assalamu alaikum sisoko Ugara samba de India mango ba no folo mango no India
awari bara me ala Ibrahim Jai baga lo oran ten mona emission na yo muwema Baidi bara yongo ngo mu yamba anyo kindia mongo mu yamba na mabale na Elaji Ibrahim Jai assalamu alaikum alaikum salam Umar bari masoki ma muwama ko referina sa be bumma Umar me Alpha Condera yetera lui daran na ba yi le 22 ira onara mas 24 délégation talakne Alpha Condeto Demaru na daran ya mana di Bangura anu Papa Kole ni bring Ousmane Ba darne to irasa Alpha Condeto nye oba o mara na ribari maso mais Senato de nye Awairi, n'abara fini fait faire. Maintenant, Ribari Friandi Masokima, il paraît que Fakondera Rabole Kui, Boura, Mamadi Doumbouya, et nous, Alpha Dornena, l'Amfekirima, après nous communiquer à Menino. Il est alphabet, il est A, il est maintenant Fanakanere qui, la Guinée Fénara, Montang, Moulaïdina, Tomo, Moufouam, Kamas. La liberté sur mes conditions qui est nara moi ma sono éclairé sur la Guinée politique oui la Guinée politique dans erana luna et na condition qui est mon fanno mané di liberté laïdi la kamalide alitina yati ramini irasiga irasito igira kharalanderia éclairé sur politique Bari masoki mina Alpha Condena abara tinara anaga dera politique sens agasi maya sabi fana denna kono a fanare mfalu lamba mwa mas afi ntingambi mundera bisono mfa mwa ne ngaw pekirim tafi uma asinge premier ministre na antambirim para Premier ministre Yara Bate, on a tindé ne fangas dama, on est bimbayama, ne dans la Guinée Canarie. On a free and on a précisé l'élection de. Au Katawa premier ministre, il a fait ma tobino à nos élections. Halife, pas que la combat dans le bar de Massoba et la Juniaï. Bon, mon masuta osinde. Mona masosinde mais finala wonno ma ya finde Yati na wanno fa fande wonna ya fe nana ma muno ma finde de wule falera Yati on voyait rumeur écrite na fina même ma connaissance ina mato à 80% non dinara Yati non dinara 80% donc on va mana faire on finde na nyema o muno ma finde de wule falera muno ma finde Yati Yati khasali non dina fana na fana wule Mamadi Doumbouya wule Yati parce que non ma mère la liberté ba de ila ru baba ke mona la Guinera Yati umbiri nan langu baba ke nan la Guinera umbiri ba ke nan la Guinera Yati mais muno ma fala di itantu mona fi qui era mère ba na fi Yati alfa na baba démocratie monaki démocratie monaki Yati ale geni donc on va avoir parler mais autant ma parler la Guinée 12 millions de population 13 millions on a même 14 millions de population mais Khasali état référendum la Guinée rassort déterminément ça veut dire que Mamadi Doumbouya la dit na ntongo awe singe akere tongo de abara tantana tem anona tem sare na rasarta ila mera tangati ila mera bati Yati parce que la vérité on a des raisons ma fin d'entendre tambara fira ba Alpha Condé bara Alpha Condé ya bara Alpha Condé so ale na Alpha Condé na tagi kana régler pour tagi na Alpha Condé ma fala ma sil mo findi ma président nabi sida fa mo findi mara na tangu ni naki alors parce que amani ya nembe hatambala ti agamini politique kui faut pour réformer bir ngamini na parce que amuna ma fandi bolre to ira mala yuki mo khina na maso ane gasiga ira sa base ira parti ira démembrement na ira ne de mobiliser
ama de ramoro so na kina communiquer bala dangi communiquer bala dangi abara de rasabi men na ngandera so circuit na ali ma formation politique mula mangane reçoit donc la salaba ne reçoit ça veut dire que aller na fait voilà maintenant abara fala à partir à base de remobiliser car bon mais écolo elage ndia uma radio b atamene una mi hito nyage na fala ne elage ka sori fofana be una nungier PGK mu fama lande de alpha konne mu fama mbenge ali de alpha konne na wa na na gata muna fala amuna signé amuna kiri kiri nama ona bando na ma signé na kiri tanto moi libre opinion on a plateforme na mama na tomeni yati ula no ndara ndo bala tomeni yada una kiri fa eska signé una fala ne una fala ne alpha hayate kalabantina la politique ta on alpha damedi politique ta mais na kisembe go ki fara bera Ronaldo nara kasori na position na rampi alpha bar rabolo alpha bar afala parti ga remobiliser folo itanda feto non na to kare soit yema bagane hayrende es alpha mamma silagebe alpha bar gagné parce que abro be fi binana ina mato la femme ne l'indi torodi mutan ne ma parce que politicien mora yati mais ala alpha konne la bole fi ina me gira bole bara kara bole di mais mo sori do ma wa ita sono résidence surveillé alpha konne na non dira ala résidence surveillé donc ay to gilmani nara ay to gilmani na amra bole di parce que mon va de mari la bolo mo fa mérite de on kanta ma ne kanta ma a fait la roi de kono tout enfant formation de créer ni ba RPG fari a parti de créer ralia no mafira a parti de créer tout na no maskari yari parce que Elage Ibrahima Ndiaye écolo tout le monde a fala ne ka sori be mo RPG no ma de ama parti no de bilé parti fora kanta bele parti na ya de parti ya muya alay bangura nam mutam be 93 mon na lycée coréen 93 na lycée 1993 mon fini na témoin de la pays yati nta monde la so maintenant wayegui maintenant continue alpha konde temu na randangi yati na tune yati donc moyen muna mutana bego mubare bene mo bene yati mo man karangi balune donc kalamanti amadina na temu mutana alpha konde na supporter mabo yati parce que na fala to mini mutana ngeme wala ma classe puis yati mini mane muti mo fa mo gonti madinara yati muta mere kasara meni yati mo bodindira ni finga tema sone kuni yati na muta mona kulo imedi akwi ini na lycée fenene na ma kulo mina fama abolo na bo itira manifestation na yati otaso mana na kulo no wondiri ni wa ma fe fa ina ngomo wila wonta alfa ko nena no ma fa ina fe fa ina na 98 umbira kulo fina na position RPG a position na kiana contre PUP yati donc on m'a tourné à cause RPG contre UFR FDG on a tourné contre UFR on a tourné itambe ni no me yeskan na bolo de kasolida na bolo ma kasolida kamba nimise ke mesulu masaka nkuisoro yati kere biri songa ti metankire ngafira parti crédit yati efata mobiliser yati ça veut mobiliser yati yati il est parti créer Igri ga parti qui non d'abord a erreur singira na ba ana titan na sofi RPG tanki yati a etika na madawo ana bara so ko fi yati aluma na kineno alo sita na kana yati kono alo bara etika na tunna yaki
non, ita mafi ni mara yaki. Nanam pato Alpha Condé. Allo efra chane. Khali wo magibari masoki ba ila sito. Khali non dinara. Alpha Condé na na situation falari. Ça veut dire quoi tanga mu kasuri choisir. No, ayo di. Akolo na fande wa anter maka. Iyo. Na wongalu ungano sikara wona kulo mabeno fe ali matemna wona di kankirata wona masomane abali kyoki na masomane yo Monsieur Bangura na rafiti mambe yitege nana asali Alpha Condé nan ka sori choisir Alpha donc Alpha Barama Singh Arsendenara Rolas Pisterello Rolas Colom Pisterello yes Pisterello Monsieur Bangura no afala Ibrahima Ndiaye be ina to kasori abiling RPG poids électoral na mona kasori re nana nanondira wona to élection premier tour 2010 parce que kasori a eu seulement 1%. Ibrato même Forcaria celui a créé il a été battu là-bas. Vous voyez donc le poids politique mona kasori là nana nanondira kasori la parti a muskama dede élection na ba la Guinée kasori muskama dede premier tour amudang manala donc il est obligé aga billing RPG alors aga RPG parti tongo donc parti no naira aga parti de jouna na ma parce que poids politique poids électoral mo naira Ibrahima Ndiaye en réalité kolo la Guinée parti ne na sembemara la Guinée on est kolo donc kasori tanana na nguma amenga so makena adanga ma RPG makena amenga so anana gire masione mais il s'est trompé alors après kenere il s'est trompé anu kake biri muska malgama ye bal nyamane toro kenere nyamane ya kobri dongu kenere nabiri kulungu alayida nabiri kulungu population la Guinée kaida donc vraiment il y a problème na men kasoro a problème kasoro a problème na ntambe ala kasori maline parce que non di kiama ala maline ala findi afi ona ndira ba kanara yati akadi kinena Mirina masa para mena kasur parti. Donc c'est normal ndina rake yati sada na rake ndi khafi yati kalmara fin draba manera na yama ira kuta fin ndira yo khaira siri kaya bunema imu famanu ntamane menino na ambara de ba démissionner ni sogenu maneno birin akima tanka surna fawara tunu na aya tu di démissionner c'est que il fait le nana ya gala démissionner yati donc abara fa kalu en dernière minute dem de fatia na ibati nugo ibiri yati abara gele la gene bi toto asayari quarantine Alpha Condé quarantine yati na fa wo muna ma mere makiti de kunkumani na mere na ganna na muda ngiri ozabe parce que fa fanga dangine kriya fuye Alpha Condé dangi kriya fuye mais Ela Ndiaye Fali Ribari Masoto Kima non dinara Alpha Condé situation de firne Mamadima Mamadi sana situation hali non dinara kasoro mini mageli sinde no hali kasori mara anaraba ntanya fetu na ndangi mangefera bogi na mura kara masono umaro ni kala umurbe amba min degeli sinde hali non dinara ina fala silu muna mangea pito sellu no po electoral na ira umaro ni kala unga kiribe yati Mamadi ka bogi da kara na fendi accept Alpha Condé be na kan fama bogi tugusandi yati abogi de bakuguri yati akolo wonta na to ina wonda ko unge unna fala mane na to ina wonda na yati parce que na me journaliste yati journaliste ne na to yati ya refi ma ta fala mane yati non parce que to na de na ande Mamadi Musa wa ma feu bo ya papa buri akabira buri akatukunsan anaka mirina ambara kanye tungu sulmana nundi parce que Alpha Condé ne abala 89 ans fina nama akabara wuli fala
Alpha Condé ba da 90 ans yati ba da yati kaburi dema nana waye tambe itan na le ta farma 44 ka 40 tamba mat donc khaye tan tina na rame na girira so ko kubé parce que on to wi ali masidi amuso masono selu muso masono ka sor mu min ma deli sono lantana fiate fan afage suude na ki Usman Kabay birim passé ma suude na ki Monsieur Bangoura, Ibrahima Ndiaye. Nam. Ibrahima Ndiaye, question qui est là, moi, ça fait bon. Comme on a Conakry, on a sur place, on a lutte colon dans le feu Moutana. C'est-à-dire, moi, on a question là. C'est-à-dire, à Colon, on rappelle que Doumbouya Tomenga Tongo, et nous, classe opposition Théoboruto, classe politique guinéenne Théoboruto, à Wayna Rampalane, à Wu, à autant Rambrindo Bika, au Vimbara ici. Est-ce qu'il est dans le même dynamique, c'est-à-dire en a la classe politique brimbare ici, en a dynamique qui est en continuité, c'est-à-dire pour éliminer tout le monde. Est-ce qu'il n'a pas référé Ibrahima Ndiaye? Ma question n'en a qui quoi? Pourquoi? La question est à nombre de facettes vraiment. C'est-à-dire que côté vraiment, depuis quelque temps, parce qu'on a parlé nous allons faire un sale boulot. On a fallu un sale boulot. Maintenant, ministre des Affaires étrangères, on a expliqué un sale boulot. Parce que, à moins de la Guinée, et un sale boulot. Un sale boulot. Parce que corruption est dans la Guinée, moi je suis à pas Roma. Attends, nana bafe, anana fala sal bleu. Chanjon kuyati ana wana fala ministre de la Affaires étrangères. Moment des faits, faut tenir un moment des faits, faire abattre moi. Ouais, non pas non dinara. Et non dinara. Et quand tu fais dans Swahili, à ton base meni, et manque à Swahili. À ton commandant. For carrière. Cobrir son amenu qui a rien à faire la mouvement. Là, je lui dis, on va mettre cette facturation pour la barre à Méfa. C'est un architecte. Nana Elijah Ndiaye, Avalali abe autant na kuna grafladi a touré des procureurs de la CRIEF. Umba atanam falade umatombe kuibe ya migi na ina waliso migi ila ma ira contre ndira ba ira gestion ma atang alia na migi masufe na meki kono uma fait la korosikima depuis alia sa migi convoqué kola ona même na 10 de karisa bara iko caution masabi fi 30 milliards dibara fi 20 milliards dibara fi 4 milliards. Mais haito alia mumini arafala wumbe di montagne yeri na mfiri caution na sinde mumbara sa trésor public dit misi kasabi yimi kasabi na afiri mais voilà mais pourquoi mo ma kolongi hanyiler mami yeri kasabi bara caution fi e yeri so caution na trésor public non akola li touré dimedinara a mo attention na ba mfama kokode amfama kokode ina kisa kiti ire fata ira fata wande na nyema miru mangefa ira no bo servir mais ira mange servi fote na mangetu etongo fe kanara ba ngo epe geli fe muna na sono yati na resa mageli le cobre tungu e ba manager ira bien na ebimbeira yati mais toto est que la mérite à geli tu e na mo tinga ana irende li waran man na baona non li una fina kaima après cobre mu ya na fida tamara et rafé non petit ali rafé compra la Guinée bi umbi ngwa mbira yati baba kema yati donc aussi travail unaraba unu altata fi gara ko aga fi ba rina mi refantege unwa makolomfe allo ndinana allo o yimodeli etana mo wori ma question ma ayamin dirli ana ko burtu ngominde
to na ya mintife muna ministre ya rakona to na ya mintife ana ma projet na ya mintife donc qu'est-ce que wa na Ibrahima Ndiaye na amfla non dinara mikiga mo auditer ma dossier na auditer ma pour aboutir à une personne nana na maharaba et la gestion na matoma ya auditer autour de ça et puis voilà expert la wali naki faut expert na wali ina wali na bo ala bangura mo bari ibara yira ba ide passe na bare institution ni tabara dangi to fanade na ande ye kar baralu ira gestion bi aha e misra ba ko bra sabira angi na ba ade ibaler maliri e fa expert na contre expertise na raba tem na masono e fa na bo a giba mi valeur na ya ade ba mi valeur muna ya mura donc ibara ko bra ba ska di il a expliqué mais on me sur ma vie ça sagili il me ça sagili gendarme na nga wali muna parce que gendarme muna binanga il a fallu manambe il est spécialisé en économie il est spécialisé en mine il est spécialisé en habitat na muna na gendarme muna na policier fa muna na d'abord magistrat faut ya kotinara magistrat fa findi spécialisé là alors il crime économique et financier crime économique yati donc il ne m'a pas dit que mune donc na dongwe sipete muna amuna na expert yu muna unyira bi Allahu akbar wonta umbela gaitala Senegal be wonta umbela gaitala Ivoire be harmara foti be mais amuna na fefe et donc nta mane yana to yege na nguma parce que audit mura ba sindi audit mura ba de me la gestion ma et gendarme ro to apala na bo question free posema nyonga ma mari masoki ma agent judiciaire na mfama dossier la na gendarme na bureau d'investigation mais agent judiciaire même on a donné à forêt attendez na biraba a gundira wali mona na simple avocat parce que dans mangate avocat nara yati nano ma baldiri amere bara munyati atanga wali mona nara procureur na wali nagi dans les conditions normales procureur na lamba ga poursuite engagé yo avocat mon ma skade ni touri sans que procureur ma falare procureur la wali nanaki yo procureur na ma dossier ani gendarme go tati o munze ma wale ma alia touré ma procureur de la CREF akakata montant kasabi na gambara so kobri kasabi na gambara so di caution ngafira aga sanyama ga disposition anu mi kasabi na gambara ungana nyamaga na ela nyamaga na kolon parce que nyamaga mo na kolon na fait la mané chaque semaine à la mané yati à point de presse organisé alors gina mbar dangi munu yime kasabi mo bare isaki yati ale to e fay caution na firi yati mo bare ra bolo sinde dalko era défense préparée yati parce que caution bara fide Ali Touré tout le monde timurade yati mi yeri caution firi muwa ma kolomfe obri montagne yeri so di caution na parce que Ali Touré imuna edanye mana kriaf go o bere na kopira yati halin ta wuto na na ita to bar 50 million li ila me gamma khori na wuto sogdi yati parce que au moment de 3 milliards fima, de 5 milliards fima, de 20 milliards fima, de bangi dogma sans que autant moufa contre du rabanyamabe. On t'a même tu dis c'est de carissa ba caution fi, ibara caution wo moi ma colonne fait caution y référé, anunda firi. Ali Touré reste à mourir la merci. Alpha Condera fait on a que l'on femme Elage Ndiaye on femme na fait investigation na badi Alpha Condebara ting amadera soma politique son aba na engagement signé mais afambara situation kerem fi mamadima alkotum premier ministre Fori nere tambiri la Guinée gérée akane birim da politique ya ma sara vraiment de so politique cuisine ya pour que maman Gorino est-ce que démission signé parce que Haïtou président Narago yati yati anu mige manto suga gaire to aga parti mige to suga o ma bari masana e ga base mobiliser nye awa anu mobiliser bisema est-ce que Mamadi Doumbouya déstabiliser Kinara amukuru
tini kolo konto kinira ala perim petina kolo kono di premier ministre tangase khali wonna ga vérifier Alpha Condé yate m'a dit conseiller ay premier ministre mbiri nga ba politique ya ma parce que Dieu nam la Guinée Canari inclus Kasori même Kasori tamfana jeli den na ki sono ma kolo ha minima anytime soon d'abord emuno ma ina mi gouvernement ya se da ni bara dirama ina fana ni bara munyeti alu kona na fana na ganga ma ja se ra ganga kalil nan na acteur principal yati kalil ina fana ke ma fana fana ido ngabe musugo ko men emuna bama yati ina me kana ba ina me resu Ilaj Ndiaye wuma imam Ndiaye ma Ilaj Mohamed Kamara ndara ma gori ndina be wuma kilima be imam ga jesa rosa fari Ilaj Ndiaye la Guinée fi nara mpini ma le fure botara de imam ga jesa rosa fari hama gori na imam be Ilaj Mohamed Kamara Baskot imam assalamu alaikum. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. مريم عبد جايبو إبراهيم جاي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عليكم السلام إمام. إيه مريم وين هالي ممكن تفعل هو يعني ما إله كنت في النهار اللي ما قولن فيه ما موسى مولا كيرم. ما عندك جماعة ديني بر تندكير ليا. Premier member al-Makhali au pour Maxi ala pa saya tiri la lazima ala ko ngali tiri pa mo ala ka anyoko ala ka wunde la yama Allahumma amin mo fi yami la len mo ala Makhali mo man ala Makhali fo ali de miskine muna la Guinée ya ni mi galu ke kirin na kirdi na la Guinée ana la kina muslimi konti bo hala la mo appliquer ma mais muslimi konti bo de jera dina bata mera mo ala ma khalife mi riyo na katafe la Guinée ka ga dra bo la Guinée ko na intérêt personnel galu akani be amula Guinée ke ma kini amuy magi ay tak ban san kata ay mo donc kala mo bara ala makandi amine kan bello kumma ila fuliyo tungu ila gine abale gine Allahumma abale gine ke yete ka kontuma ni ka demma ka kontuma yido ko wala almar wonda ka makiri wutan jam pantara ma yama ka toro wutan ka daga wo ko e karaba mo ala makandi sembe yo ala kana kana ila fuliyo tungu mari ala ka gile la gine ma ha mu gile la gine ma ala ka la ke munafa ala ke ka ala ka ma Amin. Muhammad al-Makhali la gayo na gine ni kala ki am ko bundu am ko kul nakala ali yamalo ko ala kay xana gir la gile ngum ya rabbi ya rabbana ma ba ci Allah bi Ibrahim Ndiaye mo bar ko to fini gile mo bar ko to fini ila gile fi fa la tutro amura lam meba imo yo ko kit mo ska fi fuki la gile ka yo ma fa ma to ala ko ta ko mo ta bi ki parce que ila ma yo ko wote bi ko goro ila ma yo wona goro fe wote ila ma ko sa fe yi fa wo sa ko ala ila ma ko sa fe ko ala wo sa yi fa mula ala be kina na ma bali supporter ada ngum tan la ni ta ya mula ala asinde na ka supporter ada ngum mais gi te mo mbar sike mbar ga ko ki fa ya mbar sike mais mo lo don to fili ma wo lu ko to fili ala be no yo na la politique wo mbet la politique yo ya ma ya ma me ha hi na ya ma ali ma politique me na mu vote ma ala tan ka bala na mu vote ko la ni me ha hi me tin du su wala ma yo ko ma ma di to fra ko akamun de alo na fi bibera ma safe kila ko ma ko ke wali fala safe kila ba parce que fi bi ela ga ni luti se fe ka ni lan fe mo wala be alfa ba ko alhamdulillah fi fay me kono mamali ngutam da pouvoir to ngo fe ndela mo ga ma yo ko ide ala ga asina sama la ga ba mo fa ikilo centrisme ala fa mbara se me soto mais mo na wolki mato ala recyclage rapide muna ga walki mato ala kan fara corona alu la kan ba fe to ibrahim ya la ba tan ko to est-ce que mama di de te umma fi kolongo ay fi la kan la ba fi
asa ko mafi ko asiri yandi mo baragi ali akafi ma ko la hawi fala ko fiya fala ko ila ko bara ali arabe est-ce wo bara ali to ana ko da tunde ba kana minde ali amuse kana amuse muya wo bara ali amura me abar dengi bara sende ale ngina na ba muya la kan tinta ya to wala amal to be ngala minde e be ko mundumma mo wa mana fam ko no ibrahim ya mo na mana mo ko to fe la gine mo waru le fala ko su war be la ala mo talla ta awul fi azan na ali aga fi mo wara me mo amene nda ndangu atudi kono ne fam borindi nana ne na fa ne pale sanu agaska kekedu afa ne pale a mori dumbana fala eri raketu borbe radie ana ambir na bagara radiama nana medi mais non dara wulara nata munna na muna mana fam faladi na muna do na gi ne mubir na wal kiri ne kono itanga wali na misira ina maso to iragata mane mu yamma iyo tari service rase man na ne tan yati service rase yati mota na maso information nara itanga rase man nara donc tari to ina kiri na mo bi baraki kono mo baba kiri mara yati iyo ndina ebara affecté kekedugu kana rangi kekedugu ne donc nereto atofa enu mamadi nereto palais nina yati mamadi na ribabi so mo faye yati na mamadi avala fe ere khakatun eborobe c'est que mamadi ata kolon khakadindira itagi non raquette nana parce que en principe la mara fini président na aller la mara fini président na yati de la transition parce que attends au yati amu fini le président na fini vice président na yati donc moi fini premier na attend fini deuxième yati parce que il a mis CNRD dans les conditions normales tambe Mamadi Doumbouya Ali Kamara il a mobilisé il a mobilisé awante so mu nana loye yati parce que on a fara ne na front ali na gaji minara anu di Mamadi Doumbouya na ba no tira ambassade de France sentiment mais na dongo bir na oye e mu no gurdi ta il faut 13 heures le yati donc didi ala dia petit na mala fini tout c'est le vice président na mais ala ga marigina yati mais ala mo fara regire aga wasaso aga kakitu yati donc na ube rafe ndembe kubira barana mais ekolon c'est na ramfa on compte filiri di jekedu fera parce que ali asingira musika fe di kharira di na la makhili wonna mana ka da winara e bara fi no da wimara a kolon c'est na rafa c'est na ganya na zero kure he bara ali abanga min jekedu je crois que stratégie nara c'est stratégie nara eli mamadi mo amara ba se mais pression na mamadi ma yirendende kono wonna na fala mamadi be atana kulum aku de taraba na amma kono menge ina emula mare ira nu bramige wi fora ira nu décision de tungu hamigi fe faira bebe akoroko kyok mire webe kyok na décision tam itangundi na tongo ma mi beta ka muna tongo mebe de hamigi yo beta fele be jikan wa ma ibrahima ngai ma ibrahima ngai ita to kila he ita gira to kila yerfe kila he ila khala d'après Doumbouya boy ma doko na la khafil salu ma gine bon ina hantum fala ma hakulu mangile mam fala ko fole na may mam lo nde wondi sitene ngi falne ko be na bara ki ke fi ki ke sara ando mo sitemo muna na itne muna koro mi muna Doumbouya mo attention na ba anu wonda bangundi ma attention na ba wis ka man transition bete wallahi Ata sérieux mon anama. Allahu akbar. Omu balu ma transition. Transition na principe opposition mona mouvance mona na iki. Ata
tana la magafi la ngera ki mabiri ndi betu ngwapui yati ndi betu ngwapui na election na ba mangera na dangi soro opposition formé manana ngrima yati mais attends tout et nous société civile vrai et ba ko rebore et nous gisor fouré et ba ko rebore et nous parti politique vrai et na ra religiré Allah opposition formé et kanguma anu ndime di post dime di post awa idi abala findi falo kontofil imama imama question batana wallahi la question la parce que mo barama mo tambar kontofil ya ba findi falo lakini mo mo no sese balle ndan no mama di bas to malenu ki fay malana tagbe lama ki personne la société là mais mama yoko ni man tan de ma yoko la kile nomination ya ki ne te na ha sen de vraiment nan tan kontofil parce que amadi papa la kanna atembe la kanna asa demo itu asa la ka tende giri akida ska puli giri tu sala ska ami kala fi mala wa amnu to anu amati na kama sempi ana la kama sempi ya wa inkirin kontofil kabare e fal bulura ba mane agami le sol da kan pala tende ya dira vraiment namun tan namun bay sa wal mo malno ma dira e ba vale ar mangai mo na erreur mo na fasomo erreur ni la fala fa ta bali ila bali ina ko bila ba fala to abara mini trutima affaire yati ko ko be kala ko marsi la garaba alko be kay la kamera ba ibrahima ya ila ga la rusima parce que moi me yo khabili imam bile na question baba monsieur ibrahima ya la ila khara to ko kati ka ko be la marsi mo ba ma sendem fama ba di jumo selle mu ma ka kende tout ça là nabi to fablu est-ce que ila khara la gine ka fama lule la ke bulo minide il savait faire ko kan ne la ki ou bien fendi ila khara ke la ka un fam min de tabo ma to ki ma na gile ma imam ya na gile e kafara ke bara pala ka manifestation muraba ma mais na manifestation yiri baraba parce que comment ribali masoki ma ina manifestation bébé n'a préparé fait à partir du 6 Naam. Naam. Na imam kabuma imam kamara kabuma Naam. Ala o mashi tongo ala o mabati tongo imam. Imam wankir ira question na ne wankir na tanno mi ya bilina question na ngama akulu mengani ba fadi ila idi na antongo nyama be ina ga ina na bama o mogbele ma fe forima khelu iwo ngwe muna respecter problem bir minimum menne akulu onga non di fara ombori be mi imam lagina kamuna galu lansana konte be amuna galu dadis be imu fama na ludi dumu ya be na non dira eyo sa ma wona situation na eki ina o makri economic to alo masene sisoko wona situation na eki mam ina crise sociale to c'est-à-dire lagine ke na tore na kankui amato che sari brimbarati lagine ke na tore kui et maintenant yi situation politique fanga tongo na safari alors na lo nambe alo lansana contrat en 2007 wonna na situation kire nan kui lerima asongori baraya songori na bara ibara garandere bete ibara ireno na ba semaine passée et famane manifester de ana yam fola matina lundi et la condition de vie namu améliorer c'est-à-dire et la salaire et comme na seulement par mois na mere lima sono imam na mere lima sono ma le sari bara gorgo sebrin sari bara gorgo la Guinée kaye mo boy sa fi umma mamadi tin amutin imam na kana non dira mamadi la akelma na mengara ati amutin fe fala be menga fori nala ale fala dadis ba kenere ale fala sekba kona te ba kenere nanam fama pansode mais fe prina na la mana na ba soit hati ay tebe anati lagina kabe amini porto c'est-à-dire na de brebera anu mutinara fenêtre alo na fala makena mi ma fenêtre na anu na tamu fama fanda be imam yati donc faut kana na me
élection organisée à là non dira un président n'a ministre finance na tambara so conseil FIFA mana bata élection organisée sindende non ama sama Alpha Condé ku made Alpha Condé ku Alpha Condé ku ma la perdre mané non dira Alpha Condé souvenir nan Alpha Condé avenir mon Alpha Condé ida sono Alpha Condé non dira si so ko Alpha Condé fa citoyen nara ilerma a conseil nan firi ama sama de conseil na ma conseil mu fan conseil na firi conseil fa imara conseil fa mun nara Alpha Condé wa mané atuma na pende mengala la gire kuna kana makene akana raba Tidak mengawal sesoko. Lagi deh aku sekuba tu. Anak elok seri lah. Adon ka mangala. Voilà. Donc molima nare Alpha Condé ma la démission signée sindende ka. Non, amutima nara badi parce que awama le fait mangana na amutima nara badi wayi la min konde la min konde na be no mara bolo la min konde ba re bento ngode ambasia la min konde ba ko na bala bu yeto ko re la min konde na be na su ina mayam fa fe ya kolombo konde game Antara. Ela Lamin Condé assalamu alaikum. Makula na wongwi na mevia su ibara suku. Molim ekolo la dine la afi afalo kono kifa ime. Mamadi Doumbouya wonta na I transition nambe alkotum transition réussi makana. Onana fala ma l'air bi. A transition réussi a Mamadi ting a transition na réussi afan la Guinée nyamabe afan birimbe nana wombira ga te fort kondi mais wongi ba de nere mo so feki e muna kam fala mabe la Guinée wonta nana fala mabe bi alkotum transition la Guinée ke fa kan million Leo akolo won transition singe la kala ba échec la ba ne ya échec la ba mais si le milieu fallait ne c'est comment ba mais finalement when you comprendre ali ese kuma baradirayi abaradirayi bundi la ko ase se kuma donc tabal ma wonde darayi si na kan ba bre de na kan ba rakal dan na me atalo na president na tala ke faut et puis dan c'est pas ta kelne na fara ba kio ka kelne mais ne ba na do angal ba la do maintenant nous na erreur de passé awu munal ba c'est kuma ya ka ro ko le saya ya ko la ho na me ma sende ndima alo ndiki na kan pera ba sende ma afa na muno na tin pana landi nga ko ne ya ko awu wali ala gutiya ma wala wali ala hakirama umma ko kira kala malai ngin yi fari mun ma zalo wiye di muno ni mais hawon wali wala an kara ba sende gafira ni lu la pas gilfa vraiment toujours la fam malen tambe dana na won toro fe na fam ma jamabe ila rula ila kay tega intérêt ba samato mo ngi kama tan gago da gila ka transition alo Ibrahima Ndiaye la xamati ako Ibrahima Ndiaye fa la dara ya ala ko won fam min directeur ida la ko mo mutin aga wa irayo parce que la sentence ka fi la no moyen do mais won da ko nananda ala gila won esi mamadi khatemi la gila makuya mane nda ko nan kifan o mo ko ala ko ala ko mo matito mo tinu matiro wala tan quand même mo tan la yami resa mo wala rese mo ha ida manja masay dongwe ya masay dongwe na kulu ko bara su ko na krifan Elaji Ibrahima Ndiaye mo bare nu walsa masay dongwe allo masay dongwe Ibrahima Ndiaye wonga fala ma sese na mo maboko kito wonga fala ma yati ana no ma ko indira ko ta filibada yati wonga bira na investigation fora fo asari Alpha Condé na conseil firi wonga no kutu soda fe no ye na le na wona ko filmane awaide Elaji Ndiaye albarka de mbaya bere ngabu albarka awaide ya ile kene
Inchallah, Tulmati Fanye Mumbaro Rebu, autant de l'Oratori, Sumuina Mefera, Sumuina Angelitan de Bema, Sandeo Sandi Al-Ransarabarali, Unga for Unga Rafe Fala, Unga Madagide Tongo Catarabi, Tandebema, Unga Rafe Fala, Unga Family Man, on source Pichana, Yat, Elaza Lamine Konde, Assalamu alaikum. Ibara Elazi Ibrahim Ndiaye Kourame una tombuye nan sor mais o makibare masoki ma Elage Lamine Konde on ko to fili na kifa koro Alpha Konde ga yetera lui o mbiri na fera fangane o mbiri ma mais ibari masoki ma ipare ka condition de na nunama mamadinu Alpha Konde tagi e langane fe kirim matiyati Alpha Konde n'a signé que a fama dera soma politique allo CNRD na ramfalare ina be iba furi idera mini politique sono maintenant if a signé be imi dera soma politique sono Alpha Konde na tinara na fanare be nga conseil kirim fiwo mpa mwa conseil kirim fiwo ntambara tin una ngandera mini politique ali mire to fala una ape afimfi mais mpa mwa mane di premier ministre ne tambiri ki una lagine luje tanyira de je nan lagine kanafi kiri nan naki afriande una bata élection organisée fera de usiga doy o fi bi fi reto maya alors Lamine Konde hana kibari moli umbada na maso on konto film ne ki fa ira fe film pourquoi kasuri rafe una falene be kasurbe imu RPG kolo imu no mai parti tongode to anageli Alpha Konde barabolo itana fe tourdi wonna tongo kasuru rasingira côté ma afriande est-ce que hali non dinara Lamine Konde hali non dinara est-ce que conseil faina naki momandi la mana tongo bon voilà Marebu akolongi di situation a woro mangefori nara donc on a audio de tourner yati nato mini nana pera mariati yati legren tandi mu ndena e mulari mu madira donc nakui mamadina ana saudi mawari e Alpha Konde rasul ana donc Alpha Konde rasul manje pori nara ara parti nana semena ni resindi ama ira so al adwa na ra ira so politique mais ama ira so politique ya transition femme ne lumbu lambade na mu femme fande donc ke salama ana habara we Alpha Konde ala baba ina keneki mbara coup d'état raba e wono amufang mais etanga dien mais wo fana kana ki ira masiga politique la sindi gati isi rawati khasabina kana ki gati ira okuti ira traitement na ira na do mo birinduna na birin fo problème nara e wa c'est so ma nara ba mane ala ko ira tranquille mo ira ta e ya sali raba era mo pa conseil to ngui setima era do ora ba yamabe la ginebe ngati mwama o ngai sigana kine donc Alpha Konde fa pindi mirira na palma ge bar kure taraba amupangi kono buna kana yi panga nga dimi gurame nga dien le mali e la tradition la ngere bon na Alpha Konde la palati kure taraba atanane kule ka bara tanana donc atamu wa falde ambarati même pas wa mané ki premier ministre ina pidi mangere kiki amunu mara anu amuru ba manake allo etabina mbaloma
na condition ça ibuma donc il va coup d'état là-bas en principe coup d'état là-bas mangera soit et fara soit et sageli ndo wema voilà tout mais attends et ça il est donné et ma part donc ndambe on a fait ça vérifier par ko ne rama nyona panira akolo dit le ke batoro akolo kanta gbele ya musse se pamma bo be fo nimise donc ina pala nara ndambe na kinara donc alfa konde atamula fala mula ma dina timangira fena kanyamba gawo di febirin ku parce que atoto mbir démissionner dego atomo ma démissionner fego onumbara na bara ga parti mige reswato ana ne ba ne ga base mobiliser folo kirina mais kana non dira aparte amamba na pala ndambe mamadi rapport nan laki kul emukule ba ma bon magera na man papira ba wana wa mbogu ndambe amuno masadi nek kuleta na rekata mane era mangia era maderi era mabamba donc c'est pas era mangia mabirima sorry mangia nara muti mara dictature alpha kon civil nara na pena sa men naki nde muno maminde nde muno masesera badi donc a sorry barapa ay tambana ndambe ape mara nu apa ko mula aga gura mini la lerima ndambe so anda na ko plaza wala na ko ma tante ana ya ke mpere ngi ma tan ndege ma kana re amere mali ma kana re conseil anu encore dina la ngira ñu saraga ba na fi ma fondation de créer na mere mali bo na nara mais écoutez coup politique na marani aba findi contre-fil Elage Lamine Condé mamadi rata ngi ma ngura me ya imam non dinara mamadi na fa na ba gaspo boro retongo ani maswara donga na kana reki amu conseil afanyira bo bar lumbulamba miuma ko sa fekio kioki donc vraiment amu rasira afanyira mi ko mi ba setima et là ce montage ama ka sira bama ala tanga ala mamadi ala mini fekui mais parce que fait cadre qui la min konda ba fini folo konto fili la kifa ya mamadi rumbu ya wongo ila mefe lakini ke bara fo arafan lakini ke ne mani ba su konto fili fe kifa ne re wa ma transition a reçu troma mumbara su konto fili fe kifa ya ra tulumati migera arafan ne re ma lakini arafan ne re ma ne re wa ma mamadi ya mini tu belivele ne re wa ma ara tu kan fenêtre na ra tulumati ne la de alpha konde na na yi naki munu na fala ma bebe mun nan falama ba bi leer bi ira biri mu fan a kolon a tulmati ma me a kola da biri mu fan ko na mu sesira ba awala ga mamadi ratangana ma wunana so la Guinée nyama beto makolo imam Elage Mohamed Kamara ha masé dongwa ne ira Elage Mohamed Kamara baskot imam masé na ira benu ngato sumu bala mumara wonu walisa wonga embeti wo biringa shonna ali fa ko mamadi ne ananga premier ministre yorasu are birimba yi politique fe yama alko tun transition réussi ma kanere onna fe Elage Mohamed Kamara masé na ya masé donc wallahi umar yalahin akolo la bien hawo ni dinke ma atan magu akolo ma sadi ta masine ba ali son wari tampas ka fe mar saliti konde amema mara saliti ko ana alfa tamane alfa konde ga sali molim la min alfa konde lamane
ali agasali aganu alama ndamula ara salma alma ila magaga ga batara ga sali ndamula ara fondation iragan kobri simige ma yo sali imam de rabi mbi dabi ko be harabi ngeli amuna ngeli ne ke anwar amuna malamil ala dina galake lakini na garantu ben landria franska ke meni unza rebu yati ala mabokhi yana ديدي أنا أخي كراهم يا ربي أنا أخي أنا أخي في تاني ما بدي دم أخي في أنا أخي أقول كثير برا سنجة ما كم كسيل إلى اللي ما يبغى اللي ما يلي كيف أنا أخي كرام لا يفهم ما بقول أنا ربع مسكين اللي غافي كيف بيه غافي اللي لا نبى كلا فاي اللي يا رب على imam bel mourir bolo muji assise nationale raté flari masse kéré parce que khoro et assise donc ya barne kono al mi moyen nu nani mun na zoom et d'ailleurs na so gomi keme mais yi samedi temps parce que nera sonde tongorne d'abord il rason ya nukuya ne ranna ba 7 heures c'est mi studio muno mo walli na mo lima c'était trop long quoi mais assise na bari samedi le ministre Rouira mene sonde tongone kono mon lim yagina nunara d'abord techniquement c'était pas ça son même afanyira et ma kolontu inuna sesera base ma kolontu ma kolontu ba ngi ma munde to ne ngi ma munde hu menena na karamse anu prêtre nde na salma to na no hamamadira ministre des affaires étrangères itayati salto re kolongu di organiser kane wala mo wo kunito ha sizla ma no ama besana wotangi assise sur di Amérique parce que le nafla Amérique libo na ma woni fera ba ma be Facebook na bene YouTube na bene Google na bene woni na événement moli da bama c'est tout ce qui est technologie na bene alamba ga fini événement digne de non nana ou ma profiter na avantage da kono wontan ntrani naranto yi assistant amu finde réussitra hinanguda mefe amu findi réussitra feu he di événement al kefale yansane to nana kefale yansane ra événement ne organiser ma ne dangi événement tana jeta mu fam dita mu organiser la fanira awale ya kefala lubenu ambassadeur ya sindenu sinda mama yo yimanungu sindenu parce que jetan de na na ba feki moi le mu guerre la déifera on a fait la gente so ayama so yima vraiment mon marché ni tan merci de la ko gisande et puis amana ko do ya limo di halwira sali to ngoko no fa do ya mo to hal kan yake wa do ngaka o ya ma bile ko bile de la net sali de bile to ngo na ha précisément na hal kan ma mi inde takeli alu ko ila ki afa pe ma woni tan de na be ero ko fanda kara ba leki esus e de kelen to ngo hal men sare ngo pa woni ko ka afal la ko men ya أنا أسيز غرام أكيلة أسيز بيزون فيه لما اتفاق بين الناس من جيجة تقول لي إخاتي تقول لي ياكم إلا غيبوري تنتنغو إخلنتيني إني تمصيرا إنو النفين أفلده إني بريم مصور ميرني نمونا ميرنا ما دي دومو يفا كوبريك بيبي نانا جي أسيز غاسيما إغا كونتراندي دابادي لو كانما قول لك إذا كاسا أسيلا غنغونا يما أقوينك لا سيفيني c'est la même même façon là on va on mettre galama c'est-à-dire on m'a fait ala on l'a dit la firma il assise 5e lamu findala mais man dolandi wallahi gillen
ma ke ma nge ya mo fere ba ali ba pirne mo fere la xamban lay ala ka normal mo bok ma ya rabbi mais wallahi tamboy ni effective la gilem mutu wa to illa kila lamma tuzi ba ba tik ma wadi kelma ne mais ida ko la gilem kifan hakil ma lamma handa ko bo ina ga moto dina wakati kam ku wakati la kam famila lamma tum afa ma lu de lagina da gero lagina manga ko tipa lagina ti tipa lagina ti ala wala sama ala amina awai mo le kamara la kan awai jama din ka ala hawo ma ba ti wala hawo ya wali ban wali kifani onna na sorto lagina nyama be onna kulo ambassade ke mamadi tulmati wonna di ambassade pe na ra kinya kulo batar ne di ambassadeur de bade tout igbatarne imu ambassadeur bama ekule mu no mafade igbatera ine luma ne na anu parce que di fe bi experience nara ne retan na beki na rantan dangiri ki je tambara masen ke fala yansane fan ambassadeur fa afan yi wali kolonje tambe parce que di événement organisé ki anere et là si sokoira masé donc ouais. Et là, Sissoko, Massé Dongwe. Allô, M. Bangoura? Dame, Massé Dongwe. Ah, là, Imam Raboumaya, vraiment, débat, ça a été très intéressant. On t'a un conseil, Massé Dongwe, conseil na Dumbuya Bé. Dumbuya, alors, n'a pas la kenne, sorti frina, porte frina, sorti frina naïra. À élection organisée, à Nader Bilbirira. Porte Bilbirira, nous fenêtre. Ala firande fenêtre na fenêtre ala won tangana tambaka kamini na fenêtre tanna apanga ka luma na luna dadis parce on a tourné dadis to mengasto dadis na fala mana opposé parce ina na so dumbu ya kunyi on na mangona ne fara umurbe fala ina na so dumbu ya wo opposition ne na ne brim barataga et c'est des vieilles personnes ina na so dadis kunyi dadis na ala fala mana Moutana autant Alpha Condé Moutana no papier tauma mona université là c'est nous qui véhiculons vos messages à Dadis Singapore. Maintenant opération Temala et na sera 28 septembre anara toko nyama na ye fora Dadis a compris maintenant il y a le monde derrière l'opposition guinéenne. C'est pourquoi Dadis on a erreur na ba mais on a tout fait on ça fait bla na maka alors allo Dumbuya na krana ngoma parce que barga fala da be a opposition re ya barka o ngai masara nanu mora bama election nan na bama mi éliminema vote nan mi éliminema mais ra c'est roni ye barka o re bana o ga premier crime bama ken o apni adon wa fini mel bena parce que la Guinée yam fena ina milo mangayo shi yam fa ku la Guinée akai re do mene parce que parti na antongo depuis l'an septembre attend Niyo miri ina famengera hamu wala gine alo imam na bala hamu wali boriga pegama tadi yile boriga internet tongu hebre yeta internet na fora nu miri ne ira bilin ina so la gine pepe ku ira yerbi mena yam pam ne ana yam fa suma etna unna donc ama kata aso yam fa yakui wallahi mi se bangura adjutuma tanamu mana na nonira donc no ma sari ma chai for comme conseil na kama Dumbuya ma merci beaucoup. Sissoko inu wali kifa ila la min konde ma se donc on na ko se na ntang mudutere la Guinée la mine ko la Guinée rumeur est toujours a fini ma réalité nana kelen nana ki mais se na mudutere Alpha Condé ay conseil ma Sissoko ay conseil mo li nan fi dadis mini na fala ane il est rusé il m'avait dit d'éliminer telle personne anga sel lubana nana mudutere ma quoi c'est-à-dire la moukiri yipera depuis tout atambe la Guinée a fait bi premier ministre pour na Canary donc ni na rangi renseignement firi on a fait tout on a fait tout non di luma na kwi o da dit ko da mena gwa fa den tayire be apo ngaselu ba kursi ama dadi ça confirmer ça ngaselu bana ngasi abana ngebiri bana donc amana na stratégie kele nguma Mamadi ire donc Mamadi ha utulmati wona ha kolon Alpha politicien na stratégie kerena atana kolon anara muhammad erreur rabasi mais Alpha tam politicien na pion kerena pousse fait l'air bini il faut na transition na kwina
la min konde masse donc ouais la min konde imu ngwera me fe masse donc ouais donc à masse donc ouais muna la minira mumbara wo birin walsa wonana suto to tulmatebe halati wo manara la mabbe simiti na ram fama wo ma émission grand débat alima umbara kibari ma soto di fema umfe na re birin mere to umbara kibari fanya ma so fema umanga fanya ma fondobo fe na re dangi fe wongwani balare ma umbara won walsa alaga tina kaisa tin alaga tina fi wombirima alaga simiti na ram fama alaga fi wombirima umanga na alambe umanga fa wongwani ra fe fala tananda ki wasalam